Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye n'iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kwa namwe mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV n'imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezwe ko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ibintu ntibyoroshe na gatoya aho abanyagihugu bariko baribaza urwaye igihugu c'u Burundi by'ukuri kubera akajagari kariko karibonekeza mu gihugu c'u Burundi aho umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo ariko araduka agakora ibyo ashatse kandi agakoresha abanyagihugu ibyo ashatse ataco inona mu gihe abanyagihugu bariko barabangamirwa niyo ngendo umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi yihaye yo kubagirisha amanama mu majoro, ariko iboneka neza ko umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi aba afise byinshi agamije kandi iboneka ko ariko arakora imyamamazo ikomeye cyane ishobora kuzamushikana ku kibanza gisumba ibindi ngaha mu gihugu c'u Burundi cyo kurongora igihugu c'u Burundi. Ubwoba ni bwinshi mu banyagihugu nyuma yaho bamaze iminsi bumva itembagazwa ry'umukuru w'igihugu c'u Burundi General Evariste Ndayishimiye, ariko nawe akaba ataco na kimwe arigira atangaza ku bijanye n'iryo tembagazwa ryiwe, kandi amakuru menshi atandukanye akaba yemeza ko yanze no kugaruka mu gihugu c'u Burundi kuko abahinga babajejwe umutekano wiwe bamuhanuye ko atagarutse mu gihugu ashobora kugira ingorane zikomeye cyane, kuko bamwe mu bariko barategura kumutembagaza ku butegetsi baramaze gutegura igikorwa gihambaye cyane cyo kuba bamugirira nabi, kandi ikibabaje nuko Perezida Evariste Ndayishimiye ariko ararwana na benshi kandi bakomeye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho amasoko menshi yemeza ko n'umushiranganje wa mbere w'igihugu c'u Burundi Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika atakimwubaha, aho asiga asinye itegeko kugira ngo nawe aze kurishiraho ko umukono maze bakure Prime Niyongabo mu mabanga, ariko umushiranganje wa mbere akabyanga akavuga ko adashobora gukora ikosa rimeze gutyo. Ni byinshi biriko biravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi ku bijanye n'umukuru w'igihugu c'u Burundi General Evariste Ndayishimiye, kuko amasoko menshi aremeza ko gahunda yo kumutembagaza ibandanya, kandi akemeza ko bitemewe ko yagaruka mu gihugu c'u Burundi mu gihe ibibazo birimo bitaratorerwa inyishu, harimo n'ibibazo bijanye n'umutekano wiwe, kuko arashobora kugaruka agahita araswa nk'uko nyine amakuru menshi atandukanye ava mu begereye abariko barategura kudeta babyemeza, kandi akaba ari no mpamvu nyine agiye kumara indwi zishika 2 hanze y'igihugu ataragaruka mu gihugu, nyuma yaho havuzwe amakuru menshi atandukanye ajanywe nyine n'itembagazwa ubutegetsi bwiwe. Ni byinshi twabateguriye turi buze kubashikiriza, ndetse n'amatohoza amaze gukorwa na RPA agaragaza ko umushiranganje wa mbere w'igihugu c'u Burundi atacyubaha umukuru w'igihugu, kuko nawe nyine yatanguye kwigenza nk'uwo yasubiririye General Alengiyome Bunyoni, kuko nyine ariko aranga gushira mu ngiro byo umukuru w'igihugu c'u Burundi aba amusabye. Ibyo akaba ari biko birerekana ko mu butegetsi mu bihangange bikomeye cyane harimwo ikibazo gikomeye cyane kubona Perezida Evariste Ndayishimiye asigaye ahangana n'umushiranganje wa mbere, agahangana n'umukuru w'umugambwe ku butegetsi, agahangana n'urongoye gisoda c'u Burundi. Ni ibintu bibabaje cyane kandi ni ibintu bitoroheye Perezida Evariste Ndayishimiye, ariho benshi bakuraho bavuga ko nyine isaha n'isaha ashobora gutembagazwa byanze bikunze, kuko ibiriko biramuvugwaho ni ibintu biteye ubwoba kandi binababaje, kuko abashaka kumutembagaza ku butegetsi bariko barategura ibintu byinshi bagomba kuzamwagiriza, harimo ko yasambuye umugambwe, none umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi akaba ari we ariko arazenguruka amakomine atandukanye n'amazone agenda yongera kubaka ibyo umukuru w'igihugu c'u Burundi yasambuye, bakavuga ko nyine yashize amabanga yabo hanze, kandi bakavuga ko amaramaza abategetsi bakomeye cyane, harimo nko kubatuka ku mugaragaro izuba riva, akabatuka ku buryo bukomeye cyane, aho amaze iminsi abita imbundenge, abandi akavuga ko ari imburakimaze ahubwo ataco bamariye abarundi, aho ari kurya amahera y'igihugu gusa. Ni byinshi bariko barategura bazagiriza Perezida Evariste Ndayishimiye igihe bazaba bamutembagaje ku butegetsi, harimo n'uko yananiwe gutorera inyishu ibibazo bijanye n'umutekano ndetse n'iby'ubutunzi, kuko muramaze iminsi mubona ukuntu ibintu byazimbye ngaha mu gihugu c'u Burundi, kandi murazi nuko Red Tabara itari iherutse gukora ibitero, yatanguye gukora ibitero kandi ikavuga ko iriko irakorana na bamwe mu nzego zikomeye z'umutekano, kandi ikavuga ko yiteguriye gukora ibitero bihambaye ku bibanza bikomeye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi.
ni byinshi tugiye kubashiriza mu idonido ry'aya makuru wifuza kuzajya muba mu ba mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi ico usabwa nta kindi niba utarabyonda kuri sabone byondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Komine Muruta baraye batatoye agatiro mu gihe uno munsi biteganijwe ko Reveriyano Ndikuriyo umunyamabanga mukuru wa CNDD azoba ariko aragendera komine Muruta mu ntara ya Kayanza. Abanyagihugu baho bavuga ko baraye bataryamye kubera akajagari k'imbonerakure zibategeka ko bategerezwa kumwakira. Wamengo igihugu c'u Burundi cyasubiye mu ntwaro y'umugambwe umwe kuko ntibariko barareba umunywanyi w'umugambwe uri ku butegetsi ahubwo bariko barareba umunyagihugu wese bakamutegeka ko yajya kwakira Reveriyano Ndikuriyo. Umunyagihugu yanditse mu ijoro rikuze ati mwaramutse neza, ubu ndiko ndakwandikira mpagaze muri komine Muruta mu ntara ya Kayanza. Imbonerakure ziriko zirarika abanyagihugu ku ngufu kuja kwakira umukuru w'umugambwe CNDD-FDD. Batangiye kuva isaha 7 z'ijoro nta muntu abatorana agatiro. Batanze itegeko ko ata muntu n'umwe arekuriwe kugurura aho adandariza uyu munsi. Ibyo ni ibintu biteye isoni cyane kandi ni ibintu bibabaje mu gihe abarundi babayeho nabi cyane kandi mu gihe ibidandazwa nka byose byazimbye ku rugero rwo hejuru, ariko ngo kuko umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi yashyitse aho abanyagihugu basanzwe bakorera ngo ntibagomba gukora, ngo baragomba kwirirwa bafunze. Kugurura aho adandariza uyu munsi nyine ntabwo byemewe. Mwumve ako kamaramaza kariko karabera ngaha mu gihugu c'u Burundi. Hama ngo inzara iraturembeje tuyiterwa nabo nyine birirwa badukoresha bitadufisiye umumaro. Mbega ryaterambere rizoza gute twama turiko turata umwanya mu batagira umumaro, aho nyine turiko turirukanka ku munyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi kandi biboneka neza ko ata kintu gifatika ashikiriza abavuga amajambo yuzuye urwango ndetse n'agahotoro. Bimwe nyine byamuranze kuva kera kugeza n'uyu munsi, akaba yumvikana avuga amajambo ateye ubwoba ajyanye no gukuramo kuboreza igufa ndetse no kugaragaza nyine ko hari abarundi barenganijwe. Ibi byose akabikora agira ngo yimike amacakubiri mu gihugu c'u Burundi, ariyo turufu nyine abona ashobora gukoresha kugira ngo abanyamugambwe bose bamukunde kandi bazamutore mu gihe azaba yiyamamarije kurongora igihugu c'u Burundi. Ijoro batubuza kuryama, ku murango batubuza gukora. Ni ibintu bibabaje cyane kubona nijoro batubuza kuryama, ku murango bakatubuza gukora. Ibyo bintu rwose birakwiye gukosorwa. Abarundi batari bake baribaza niba igihugu c'u Burundi gifise uri kukirongora muri no minsi, cyangwa se nyine buri wese yaduka akavuga ibyo ashatse, ariko bakabona ko Reveriyano Ndikuriyo imbaraga n'ingufu afise muri no minsi abisigura ikintu gikomeye cyane kandi biboneka ko yamaze gusumbya ingufu umukuru w'igihugu c'u Burundi. Muri kino gitondo umunyagihugu w'Imuruta nawe yanditse ati aha muri komine Muruta ubuzima bwose bwahagaze kubera urugendo rwa Reveriyano Ndikuriyo. Abanyeshuri bose bo muri komine ya Muruta nta n'umwe yize. Izi saha tuvugana n'ubu niho akiri. Nta muntu arengana n'utari muri uyu mugambwe ategekwa kujayo. Ni ibintu bibabaje cyane kubona bategeka abarundi bose kuja kwakira Reveriyano Ndikuriyo mu gihe mu Burundi hasanzwe hazwi ko hari imigambwe myinshi. Ibi bintu byose bikaza byerekana ko wamengo Burundi bwasubiye mu ntwaro y'umugambwe umwe. Ntawe uzi ko y'umugambwe umwe nyine, ntawe uzi ko ariyo turimwo uyu munsi, ariko ibiriko birakorwa na Reveriyano biragaragaza ikintu gihambaye cyane kandi birerekana ingufu asigaye afise ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho abanyagihugu batandukanye bamaze iminsi ndetse babona ko ari we mukuru w'igihugu c'u Burundi. Murazi nk'indirimbo ziriko zirahimbwa zimuhayagiza. Ibyo byose bikaza byerekana ingufu afise ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho bitigeze bibaho ku ntwaro n'imwe uretse ku ntwaro ya Perezida Evariste Ndayishimiye. Tuvuye kuri iyo nkuru iriko iravugwa ku bijanye n'ibyo Reveriyano Ndikuriyo ariko arakoresha abanyagihugu, indi nkuru nanone imaze iminsi ivugwa nuko RPA yamaze gukora amatohoza ikagaragaza ko Perezida Evariste Ndayishimiye atacyubahwa n'umushiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca
Gervais Ndirakobuca nawe yabatanguye kwigenza nk'uwo yasubiriye General Alain Guillaume Bunyoni kuko Perezida Evariste Ndayishimiye arafata ingingo ariko we akanga kuyemeza ibiriko biragaragaza ya nkuru yegeze ikwirakwizwa ivuga ko naho Ndirakobuca yaje gusubirira General Alain Guillaume Bunyoni ariko bari babanje kubiganira kandi bagira ibyo bumvikana harimo yuko Perezida Evariste Ndayishimiye azajya afata ingingo Ndirakobuca nawe akamugora kugira ngo gahunda yo gutembagaza ubutegetsi General Alain Guillaume Bunyoni yari afise ibandanye. Murazi nyine ko General Alain Guillaume Bunyoni ndetse na Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika bamwe ari abagenzi bakomeye cyane kandi barafise n'amadosiye menshi ahambaye basangiye ajanye n'ubusuma ndetse no gusesa amaraso, akaba ari byo bibahuza cyane kandi akaba ariyo mpamvu Gervais Ndirakobuca abandanya gushigikira General Alain Guillaume Bunyoni ariko akabikora mu ruyeri rukomeye cyane kuko abona ko umwanya n'umwanya ashobora guhura n'ingaruka zikomeye cyane mu gihe umukuru w'igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye nawe yaba amwigaranzuye akamupfunga nk'uko yapfunze General Alain Guillaume Bunyoni, ariyo mpamvu ari guca ku biti n'amaguru kugira ngo akore igishoboka cyose apfunguze General Alain Guillaume Bunyoni kandi ananize ingingo zose umukuru w'igihugu yafashe nk'aho yakoze ikintu gikomeye cyane aho yanze ko Prime Niyongabo abogozwa mu mabanga akanga gusinya ikete kandi umukuru w'igihugu cy'u Burundi yari yasize arisinye ariko umushikiranganji wa mbere akanga kurisinya akavuga ko atagomba kujya yemera ingingo zose umukuru w'igihugu avuze kandi abona neza ko zirimo ikibazo gikomeye cyane kuko Gervais Ndirakobuca arazi ko Perezida Evariste Ndayishimiye umukenyero afise ari uwo kurwanya ibisuma byose ngaha mu gihugu cy'u Burundi kandi nawe arabizi ko nyine ari muri ibyo bisuma ari mu bakoze amabi akomeye cyane, akaba ariyo mpamvu abandanya gukingira ikibaba abo bose nyine bagirizwa na Ndayishimiye ko ari bisuma harimo na Prime Niyongabo ndetse n'uwahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu cy'u Burundi General Alain Guillaume Bunyoni. Ibyo byose akaba ari byo biri gutuma atubaha umukuru w'igihugu cy'u Burundi kandi akaba avuga ko agomba kumurwanya kugeza atembagajwe ku butegetsi. Perezida Ndayishimiye yoba yaragerageje kubogoza General Prime Niyongabo biramunanira. Bob Rugurika umuyobozi wa RPA yemeza ko Evariste Ndayishimiye yashize umukono ku itegeko rikura Prime Niyongabo mu mabanga y'umukuru w'igisirikare maze umushikiranganji wa mbere General Ndirakobuca aranga kurishirako umukono. Aho niho hoba haravuye ibihuha bivuga umugambi wo gutembagaza ubutegetsi kuva mu ndwi iheze kuko murazi neza ko iyo umukuru w'igihugu yahagurukiwe n'umushikiranganji wa mbere agarukirwa n'urongoye gisoda agarukirwa n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi nta kintu kimwe aba asigaje, ingufu zose aba yamaze kuzitakaza. Ariyo mpamvu nawe yagumye hanze y'igihugu yanga kugaruka mu gihugu kuko yabonaga ko ashobora guhura n'ingorane zikomeye cyane. Ico bikoze amakuru dufise aremeza ko Perezida Ndayishimiye ashaka kwikura ko General Niyongabo. Ayo makuru nyine aremeza ko abasirikare badashigikiye Prime Niyongabo. Abasirikare bagiriza ubusuma bwinshi abarongoye kandi bavuga ko ariwe yari yarabujije ko baronka agashahara kisununuye. Vuba tuzogaruka ku nkuru y'abasirikare bapfunzwe bahora bakora mu biro bijejwe imishahara y'abasoda. Abo nabo nyine bemeza ko bazira ubusa. Ubusuma bw'imishahara barabushira ku mukuru w'igisirikare. Abahinga bakurikirana iby'igisoda cy'u Burundi bavuga ko hakenewe audit ku ngene amafaranga y'igisoda akoreshwa. Bose bagaruka ku busuma bwimonogoje mu gisirikare kandi bwose bukagirizwa umukuru wacu Prime Niyongabo, ariko benshi bakemeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye yakoze ikosa rikomeye cyane yitandukanya na Prime Niyongabo kuko Prime Niyongabo niwe wahora arindira ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ariyo mpamvu nyine byamukomeranye aho yamaze kwerekana ko atakimushigikiye kandi adashaka gukorana nawe, bikaba bigiye kumuviramo ikibazo gikomeye cyane harimo no gutembagazwa ku butegetsi. Koko Ndayishimiye azoshobora kwikura ko uwo yabayereye pare ku bugeni. Koko General Niyongabo yoba ageze aho ashaka kwikura ko pare wiwe. Gervais Ndirakobuca yoba yamaze kugangura akanka ingingo z'umukuru w'igihugu. Nimba Ndayishimiye adafise umukuru w'umugambwe ntiyumvikane n'umukuru w'igisirikare akanyinyurana n'umushikiranganji wa mbere, azoba asigaranye nde by'ukuri? Ibi bintu nk'ibi bibyara ikintu kibi cyane mu butegetsi bwa CNDD-FDD. Ibihangange bica bicungana bikabana bimeze nka bugabo bwigaba, hakabura uwufata ingingo zikiza igihugu. Umugani wa Jacques Bigirimana umukuru w'igihugu narinde
gushika ubu arashigikiwe n'abasirikare bato bato ariko ibi byose ntaco bivuze kuko abasirikare bato bato barahabwa itegeko n'ababa barongoye ku rwego rwo hejuru kandi abo bose bakaba bashigikiye Prime Niyongabo kuko bose baravugwa mu busuma bukomeye cane kandi barazi neza ko ingendo umukuru w'igihugu c'u Burundi yihaye atayindi uretse kubamaramaza ku murango izuba riva, akaba ariyo mpamvu bose bahagurukiye kumurwanya bivuye inyuma. Nta catuma atinya gufata ingingo zibereye ku neza y'igihugu, turi benshi cane twomushigikira yubahutse ingingo zibereye zikiza Uburundi ariko biragoye ku rugero rwo hejuru kubera ko inzego zikomeye cane kandi zifasa ibyemezo ngaha mu gihugu c'u Burundi zaramaze kumukuraho icizere n'inama naribonye y'umugambwe uri ku butegetsi yaramaze kumutakariza icizere kuko imwagiriza ko ari umwana w'umugambwe ariko akaba yarageze ku butegetsi akigira umuvyeyi w'umugambwe. Ibyo byose bikaza byiyongera nyine kubo batavuga rumwe cane cane abagwizatunga bakomeye cane kandi banafise amahera menshi n'imbaraga nyinshi ndetse n'abajenerali bakomeye cane baranzwe n'ubusuma buhambaye cane ku ntwaro y'umuhisi Petero Nkurunziza. Abo bose bakaba baratungiye ku ntwaro y'umuhisi Petero Nkurunziza kandi bakaba badashaka gutakaza imbaraga n'ubushobozi bahoranye, bakavuga nyine ko igihugu cabavunye, bakavuga ko aribo bagomba kwimbura bwa mbere abandi bakaza nyuma. Ibyo byose bikaza byongera nyine abanzi ba Perezida Evariste Ndayishimiye, ariyo mpamvu muri no minsi abarundi bariko baribaza ikijya mbere mu gihe amakungu ndetse n'abanyagihugu babirabira hafi babona ko kudeta iri hafi kandi isaha n'isaha ishobora kuba, kuko biraboneka ko umukuru w'igihugu c'u Burundi yatinye kugaruka mu gihugu kubera ibyo byose biriko biravugwa ku butegetsi bwiwe, akikeka ko ashobora kuba yagirirwa nabi, ariyo mpamvu yahisemwo kwigendera n'umutambukanyi wiwe Angeline Ndayishimiye kugira ngo bibere muri Amerika mu gihe bazaba ariko baraganira n'abajenerali bahambaye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi kugira ngo barebe icyo bakora. Ni byinshi tuba turiko turabatohoreza kuri nomonesha kure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Wowe ico ubusabwa nta kindi, niba utaravyona kuri sabone aka ni kakoryo keza ko gupyondaho kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije banywanyi bacu.